Halo guys, ayan, nagkaon mi karon og halo-halo diri sa Carmen. Singalan sa kuan. Pangalan. Ah, Prince James, ano? Prince James. Prince James. Halo-halo. Halo. Prince James halo-halo. Ikaw di ka mga ano? Ha? Hindi, ikaw ang mga ano? Nara. Prince James, alo-alo, in Carmen. At Carmen lang ni siya guys. Ayan. So, yay, bye everyone. Alo. Ayan. Nami karon diri sa Carmen sa yun o. Prince James halo-halo. Ayan. So, nami karon diri nag-snacks. Ayan ang aming binili. Halo-halo. And then My shoe. my shoes, sumay. Ayan. So, thanks, Smile, for the treat. Ayan. Sarap ng kain namin. Ayan. So, kain na. Bye-bye, guys.